gangster? What's a gangster? You don't know what's a gangster? Jetzt wollt ihr auch mehr eurer Mann aufgaben. Jetzt хочешь хапить? Сюда, это. So hopefully Axel didn't wear out his voice there. Yeah, you're really I worried want to about bubble wrap that shit. You are very worried about Axel's voice. Yeah, I'm very concerned. Yeah. Anyway, just wrapped up our interview with Carmine Appice. God, I could talk rock and roll debauchery stuff. За 10 тысяч следи за заказом. Верните его, как только сможете. Хорошо. Да. Его только что вывезли. Куда вы его не повезли, следуй за ним. Понял, так точно. Денис, ты живой? Денис, ты живой? Ебать! Охуеть, блядь! Бля. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's